Дзӕуджыхъӕуы Хъӕбатыры боны кадӕн арӕзт ӕрцыд цымыдисаг мадзал. Сабырдзинады проспекты байгом равдыстыты проект «Фыссут фыстӕджытӕ», зӕгъгӕ, арӕзт у ветеранты хуызистытӕй, хӕсты архивон къамтӕй ӕмӕ фронтӕй ӕрвыст фыстӕджытӕй. Экспозици фӕзынд Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администрацийы хъӕппӕрисӕй. Проект Проект автор Гокъоты Алисӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы мадзалӕй ахуырады ӕрхъуыды кодтой Уӕрӕсейы хъӕбатырты нӕмттӕй, йӕ туг хӕсты чи калдта нӕ бӕстӕйы сӕраппонд, уыцы ветеранты рухс нӕмттӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы иу хатт бузныг загъта нӕ республикӕйы ӕгас чи у, уыцы ветерантӕн. Уыдон сты хъӕбатырдзинады ӕвдисӕн. Равдысты фенӕн ис Кавказы тохы архайджыты 30 къамы, уыимӕ 75 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм фыстӕджытӕ. Ну да, конечно, очень много Бирӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыд равдысты хъуыды. Аккаг аргъ ын скодтой ӕмӕ сын бузныг. Телефонӕй дӕр ӕрбадзурынц, къамтӕ ӕрбарвитынц. Уазал уа, талынг, уӕддӕр экспозицийыл адӕмы цӕст ӕрхӕцыд. Уынджы арӕзт равдыстытӕ нӕм уӕвгӕ дӕр арӕх не сты, уӕлдайдӕр зымӕгон, ӕмӕ уымӕн зынаргъ у адӕмы ахастдзинад зӕрдӕйӕ.